aha toh ama khan jani loise. Etu nimite hoi, Naga nimite moi iman mon dise. East Siang te thaka time te ama loga Boisang Khaplang he vice president dise. Etu nisina thaka time te ama khan NSCN government loga MIB nai. Thaka nimite kina hobo bole ghura kuri ase. Isak toh khet thai karne thaki ase. Kati dise. Tai west phale bi jabole pala nai. Longwa te thaki, aro Lahai te thaki ase. Koa nimite, eneka kura toh thik nai. Chairman Khaplang logo, chairman sahab. Manu khan toh journalist thaka, sob toh thaki ase. MIB thaki ase. Ama khan toh ekta bi nai. Etu nimite Isak toh mati loile bhal hobo naki bole koa nai. Oi, mati bi koise. Mati kene matise. Kintu government logo, government ne najani kene apuna khushi khushi para kotha, likha likhi bi nokoribi bole koi rakhi ase. Etu nisina. Tai khet thaya, tai laga nam kati dia, tai moria, bachi dia ekta ase. Etu kuri kene thaka time te ami west para east, east para west te jaise. Jua time te tai bi ama bhasha kuri kene ahi ase. Thik ase. Ama bacha ase, dangor bacha ase. Moi bishi khushi paise. Khushi pai kene kam bi tai kuri dibo. Aro kotha bi tai kobo. Ama logo hikai bi tai hikai dibo bole moi bishi biswas hoise. Biswas hoi kene India logo ceasefire hoise. Aro etu hoise te, seven NNC logo mili ase. Ami NNC logo mila ani bole seven NNC bole koise. Koi kene thaka majot te seven NNC ki koise ama logo etu nisina koise de, etu nisina koise de, baba bole etu ekta bi koa nai. Aro Delhi te jai kene India logo ki koise, etu laga kotha bi ama logo olopman bi koi dia nai.